Eh. Aduh, gila. Halo teman-teman semua, by the way nih, have a good day, have a good life. Nggak nih, kalem jangan kayak biasa kalem. Kalem, mantap. Aneh banget. Keramas lagi. Oke teman-teman, jadi hari ini today gitu ya kan, kita kembali ke video yang tidak berfaedah lagi nih. Nah, apalagi yang sebelumnya itu kita nonton video reaction juga, tapi mereaction kissing moment gitu ya kan, kissing momentnya Jifren. Nah ini buat yang belum nonton dulu gitu video. Itu video challenge yang tidak ada challenge ya sebenarnya. Itu bener-bener kita lemah parah. Gua yakin kalian juga nggak bakal bisa gitu, nggak bakal sanggup. Nggak kuat. Gitu ya. Nah kalau yang kemarin itu masuknya video tidak berfaedah juga. Nah sekarang kita ingin membuat video yang tidak berfaedah juga. Kenapa? Walaupun tidak berfaedah tetap kita bikin Karena tidak ada konten lagi. Jujur sekali. Karena yang nonton juga banyak. Oh iya. Yang nonton juga Betul. banyak. Terus ada aja yang request. Pokoknya kalau video-video kita tuh harus have fun gitu ya, teman-teman. Nggak boleh bete-bete itu nggak boleh. Karena kita juga ngebuatnya have fun dan ingin menahan kerecehan dari member Jifren. Iya. Karena aduh Jifren tuh kalau soal recehan aduh parah. Randomnya keterlaluan kayaknya. Jadi kita mau reaction ke channel langganan kita lagi seperti biasa, channel Yochin Official. Channel pemberi harapan konten kita. Iya, pemberi asupan, pemberi asupan video Jifren gitu. Oke, karena emang kita bingung mau nama konten ini apa gitu ya, kita nonton yang lucu-lucu aja dulu nih. Oh iya. Jadi betul ternyata di sini yang kissing moment ada yang part 2 aja. Boleh. Kita tonton aja kali ya. Tapi sebelumnya kita tonton. Ada yang mengganggu gue. Ada kenapa? Ada yang mengganggu gue. Ada yang lucu-lucu ya. Jifren bersin compilation. Sneezing compilation. Sebenarnya yang random ini bukan Jifrennya sih. Iya. Channel Yochin. Channel. Kok bisa kepikiran gitu? Niat sekali Anda dibikin membuatnya kompilasi gitu ya. Kepo sih gua sih. Emang sespesial apa sih bersin Iya, Jifren? makanya. Oke teman-teman, sebelum kita tonton bersama-sama video yang bakal kita reaction hari ini, jangan lupa di like dulu kalau misalnya kalian suka sama video ini. Kalau suka aja gitu, kita tidak memaksa seperti biasa. Bukan seperti youtuber Oh, jangan. Terus buat teman-teman yang belum subscribe, langsung aja di subscribe, langsung let's go di subscribe. Kalau emang kalian suka sama video-video kita, terus sama suka sama konten-konten kita dan yang random ini. Yoi. Aduh sih. Aduh, openingnya sawan. Emang hari ini nggak tahu jelas dah, nggak tahu ini video openingnya indah. Video nggak tahu ini kontennya video apaan dah. Asal buat aja. Nonton aja. Wah, aduh. Sadar gak sih? Nahan banget. Diteriakin sama Cindy. Oh iya. Gua nyadar loh sumpah. Jadi lu bersin. Apaan sih lu? Berarti Galak banget neng itu. benerin dah. Iya. Emang bias gua tuh Leadernya diomelin, Jon. Leader lagi bersin diomelin. oh, ceritanya gua Cindy, lu tahu. Oh iya. Apaan sih? Ayo. Bubar. Aduh rusak. Ayo lanjut. 로데오 Oh iya, ini di vlognya Jon. Apa itu? Oke. Oh biar asik kita sambil tahan ketawa aja John. Oh iya boleh. Kan kita bingung nih kontennya apa ya gitu ya kan. Iya udah Kita tahan tawa aja ya. Tahan tawa mah halu gabung. Tapi nggak bisa sih kayaknya. 그리고 또 굉장히 자기 관리 잘해요. Pacarku. 근데 좀 뭔가 인위적이에요. 예를 들면 Udah yuk. 재채기를 일부러 막 특이하게 보려고 그 얍하고 Lagi 막 ceritain 하는 tentang 거. sowan gitu ya? Iya. 얘네가
bersin Sawon. Kayak diulang-ulang gitu ya. Diedit nggak sih apa emang bersinnya kayak gitu? Bersinnya aneh ya. 거. itu kalau ada DJ yang denger Pak, direkam tuh suaranya jadi efek Oh iya, efek lagu. efek DJ Jon. Efek lagu dia. Iya, keren loh. Bersinnya aneh ya. Iya. Aneh ya. Iya gitu. Lucu, Kayak karate. kayak silat gitu. Itu gue jadi masa gue Untung si Sawon ini Pak orangnya sopan. Dia mau bersihin ke samping gitu. Oh, Ya iya. kan? Kalau misalnya tanda tangan orangnya di depan, cuin gitu kan. ke depan muka ya. Depan muka kan kasihan juga. Gue sih nggak apa sih. Oh iya juga Gue sih. sih jadi masa sih gue nggak apa. Ayo bersihin. Kamu mau bersihin? Ayo dong. Gue di muka. Enggak gobloknya gini. Baru dateng nih, mau tanda tangan gitu kan, fan meeting gitu kan situ. Ayo dong bersinin. Kayak udah tahu. Langsung ya. Maksa. Ayo dong gitu. Cuma rela deh bilang bersihin. Emang Sawon Sini paling ngaku. 안전한 각오를 만듭니다. Aduh. ini 네, lagi nge-record lagi apa radio lagi lucu banget. 경찰 Untung nggak bocor suara dia bersih. Kenapa? Iya, gue aja. Aku kena PHP. Lagi dong. Ya, dua kali. Kenapa? Sumpah ya kayak ketahan jadinya. Gue jadi masa ya pas dia mau kenapa? Kenapa? Kenapa tangan gue begini? Gue jadi Kaget ikutan, gue jadi bersin. jadi ikutan nahan loh. Ini kayak kalau udah bersin tuh kayak enak gitu. Ngeliatnya Kayak terbuang gitu. kayak tenang gitu. Tenang gitu loh. Gue ikutan risih kalau dia belum bersin juga gitu. Iya. Biasa. Lagi apa sih? Tapi sih lucu ya. Duh, Kaget sih. ngegas banget. Ngegas. Itu ngegas banget ya. Uji apa yang ngakak gitu? Siapa ya? Aduh, gitu lagi ya. Enak kan ngeliatnya kalau bersin. Masih ada yang ganjel tuh ya tadi. Kayaknya Lucu banget. kayaknya si Sawon emang gampang banget bersin ya kalau kena 일단 udara 제가 dingin. 먼저 Iya kayaknya. Tadi Yerin tuh. Nah ini kalau bersin lu Udah ya. Kenapa dia ngamuk? Tadi Sawon bersinnya kesel. Dia sendiri bersin kesel juga. Iya emang nih Sawon nih aduh. Sawon. Nih Shinbi nih aduh. serem sih. Dia Jangan. marah tapi tetap lucu gitu. Pacarku nih emang aneh. Masa kaget tuh. Kenapa Mbak? Gitu. Aduh. Kenapa harus hands up gini? Kenapa? Kenapa harus hands up? 입니다. 함께 외칠게요. Kayak laki. 입니다. 함께 외칠게요. 시. 함께 Barbar 외칠게요. barbar. 너보다 내가 힘이 빨라. Udah yuk. Aku belum lihat Jerry. Jerry nama Andi belum lihat. Kayak Sawon Apa lagi ya? kenceng banget bersinnya lu. Yerin cuek. Wah. Nah ini lucu nih kali ya. Iya jarang. Jarang ya. Banyak ya. 언니 내가 왜 언니 안 했는지 알아요? Aduh. Kayak batuk dia. Aduh. Aduh, deh. Apa? Kalau bersin aja bersihnya polos Iya, banget. polos banget. Kayak bersihnya tuh nggak rusuh. Kayak Cindy kan rusuh banget ya. Di sini dia rusuh. Ini mah kalem lu lihat. 내가 왜 언니 안 Biasa 했는지 aja. 알아요? Lucu banget. Wah. Aduh, siapa Ada nih? kan? Ada gemes sekali. Nggak jadi. Wah, ini jas kita berdua nih. Lucu sekali. Ini jas kita berdua, Jon. Nah, bisa aja.
Sini kayak udah nungguin gitu. tunggu. Uji ngakak kayak gitu. Lucu banget. Lagi dong. Aduh cantik banget ya. Iya. Aduh. Diedit lagi. 발랄한 거, 좀 이 무거, Siapa Sinbi ya? Soon. Iya. Bangsul juga MC-nya. MC-nya sampai kaget gitu. 운동을 하고 30초 쉬고 이렇게 누가 봐도 나 찾았다요 이럴 때까지 Nah, yuk. 이럴 때까지 Mau lagi megang kamera lagi. Langsung. Iya, iya. Langsung. Kameramen yang baik. 이럴 때까지 Langsung kesel tuh Yerinnya. Apa ada apa aja ya di puncak Dah, promosi? yuk. Bentar. Di Shopee nih Shopee kita gua nih. nih. Kan ada Orang Indo nih MC-nya. ada bersih nih. Oh iya, ada siapa ya? Office 11 Big Sale ini banyak Oh, banget. jujur. Apa ada apa aja ya di puncak promosi Office 11 Big Sale ini banyak banget. Keren. Kalau nggak Yuji Sowon nih. Aduh. Temennya. Temennya bersin di reactionin juga mereka. Wow. Lucu ya. Lucu yang ini. Ya. Boleh lah. Cuman kita kayaknya emang gak ada nahan-nahan sih dari tadi. Nggak tahu susah kalau. Nggak bisa udah, nggak usah lah, nggak usah nahan lah. Nah ini yang sangat ter the best. Aduh, part pertamanya aja gitu Jun. Part pertama ya Yerinnya barbar udah banget. serem gitu. Yerin tuh nyosor terus nyosor. Kalau yang kemarin kita tonton itu jatuhnya Yerin kissing moment. kissing moment bukan Jepret. Ana, aduh, Ini dia opening Yochin tuh emang ini khas. Susan Anahani. Susan Anahani. Aduh. Pertama aja sulit. Oke, coba gue nyoba lahan nih. Aduh. 하나 둘셋 Ya aduh. Betah, nyeplak Jon, nyeplak, pipinya merah. Gua rela jadi foto di belakangnya tuh. Gak apa-apa deh. Si Uju pakai nggak mau. Iya. Ini gantian dah sama gue dah. Iya. Coba. Aduh, gila. Yerin ya, emang Yerin ya. Itu nyium siapa sih? Yuju ya? Yuju deh. Iya, Yuju. Oh iya. Kok pipi gue yang berasa ya? Ini apa tadi? Ada yang kayak gitu loh. Kayak Demit kayaknya kan. Demitnya ikut reaction. Sini aku cium. Demit dari Korea. Oh kayaknya Yuju lagi ulang tahun. Oh iya. Aduh, banyak banget. Kalau Cindy kayak geli-geli gitu kalau Cindy. No. Kalau Cindy kayak apa ya? Kayak nggak mau kalau Cindy. Aduh, Jon. Aduh, Sowon. Aduh, Ada persiapan. Los dulu. aduh. Yuk, paling kalem lah tuh. Enggak, sumpah ini reaction susah. Parah dah ini dah. Gila, dielus dulu Jon, dielus dulu. Lembut banget. Aduh, lembut Ingin banget. menjadi Yuju di sini. Itu lihat. Aduh. Disayang-sayang. Aduh. Aku tidak kuat. MG kayaknya nggak ada ya? Apa dia ngerekamin? Anjing ngerekam. Ngerekamin nggak ya? Kamu lagi ngambil rapot. Aduh, masih sekolah ya. Masa Yuju yang nyium? Kalau Cindy tuh kayak apa ya? Kayak geli-geli gitu, kayak males gitu, kayak nggak mau gitu. Paling males dia. Kalau yang lainnya tuh Yerin sih paling. Yerin. Paling slower. Kalau yang kan lucu gitu ya. Emang mereka berdua nih. nih. Wah, ini dia. Berdua nih. Mau gue jadi kipasnya nih. Apa deh? Wah.
Kita jadi cosplay gitu ya. Yuju cantik banget, nggak poninya di kesampingnya lucu banget. Aduh. Aduh. Yuju kalau dia dandanin gitu dia cocok loh, dia Cantik, asli. cocok jadi ini loh kayak peran Tuan Putri, drama-drama iya, tuan putri kerajaan gitu. Iya, Cocok iya, banget ya iya, yang cocok perannya banget. tuh kayak ini Kayak apa kayak mistis gitu loh. Mistis. Mistis ya. yang jahat-jahat gitu. Iya, jahat gitu. Tuh kalau Shinbi mah kayak nggak mau gitu tuh. Kayak Iya. apaan sih gitu ya. Rusuh gitu. Aduh tuh. Diteriakin. Mau jokin. Kenapa begitu? Yuju, kita tag team aja lah, gantian lah kita lah. Aduh. Cindy nggak kuat itu tadi. Waduh. Wah, itu deket banget. Ayah. Aduh. Deket banget. 아이고 너무 수위가 높아. 안돼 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 안돼. Wah ini banyak kepalsuan ya. Tidak jadi gini ya. Saya nungguin loh. Aduh. Di HP ini. Yerin tiba-tiba nyium ya. Yerin bahaya. Majunya gitu. Kesel ya. Lucu gua ya. banget. Kenapa? Neng aduh. Sama saya aja yuk, Shinbi yuk. Aduh, bisa. Kenapa? Ngajak. Kenapa saya yang gila ya? Tuh Sowon tuh Sowon tuh penuh cinta gitu. penuh cinta, penuh kasih. Ya. Ribet gitu. Ada Koreanya dulu. Ribet ya. Waduh. Shinbi tuh nggak mau dicium. Dia maunya diciumnya sama gue doang. Aduh. Kenapa? 너무 들켰다. Si Sowon mau nyium pas dicium balik sama Yerin nggak mau. Yerin udah tahu gitu ya. Udah tahu gue sekarang. Aduh lucu banget. Ih. Gemes Yerin tuh parah. Yerin Interaksi tuh, banget. Yerin jago banget loh. Pas di sosor Yuju tuh dia kayak ngajakin gitu. Iya kan. Nantangin gitu ya. Tantang. Gitu. Ih udah gila. Udah gila kali ya. Interaksi mereka tuh seneng banget gue ngeliat ini, lucu banget. Waduh, mau dimakan. Eh, Yerin galak loh Yerin. Wah lucu sekali. Ya. Benar nih video ya Aduh. semua. Iya, berdua lagi. Dayo. Aduh, gila. Aduh, Gue mau video macam gue mau apa cium ini? menhaid dah. Aduh. Gue mau nyium apa ya? Hordeng. Pusing pala gue. Aduh. Jadi mendominasi. Parah. Nyambek. Kayak drama-drama gitu ya. Waduh. Kayak ikan cupang. Kobra. Dunia manji. Dipancing. Pusing. Benar dah. Yerin kissing compilation ya. Udah Yerin ini. Yang biasa Yerin. Anda tahan lah ya. Berarti emang sudah membuktikan, Jun. Gue tahu kenapa. Kenapa? Banyak yang suka sama Yerin juga. Karena ini kan. Karena ini. Karena Anda minta dicium sama Yerin kan? Anda suka halu dicium Yerin kan. Aduh, saya juga. Jujur. Kita juga soalnya. Terus setelah nonton ini part 1 dan part kedua Jadi biasa ke Yerin kan? jadi ingin juga nih. Ingin juga nih. Telepon. So iye.
Oke lah teman-teman. Jadi ya seperti itulah video yang tidak jelas dan tidak berfaedah. Tidak ada arah hidupnya. Nggak tahu ini Mau video nahan apa. challenge nggak bisa. Aneh sih. Nggak ada. Emang udah nanti kita kalau nggak ada konten lagi video-video nggak jelas aja. Udah ya. Kalau Pokoknya dari Yochin channel terus bikin video-video kayak gini. pemberi harapan konten 24/7. Nah ini buat teman-teman yang nonton videonya yang tidak berfaedah ini, Hmm. sangat terima kasih pastinya Iya. kita nih ya. The best. Karena kalau Mantap. teman-teman pengen nonton video yang berfaedah, jangan menonton channel kita. Jangan. Tontonlah cara masang bendera partai Oh, aduh. atau cara memasang AC. Waduh. AC Konghan apa namanya? Chonghan. Apa sih? Oke lah teman-teman, ini thank you yang udah nonton videonya. Jangan lupa di like kalau kalian suka sama video ini pasti. Betul. Habis itu jangan lupa di subscribe. Habis di subscribe jangan lupa di share ke teman-teman kalian yang non K-popers dan K-popers lainnya pastinya gitu ya kan. Yoi. Pokoknya thank you yang udah nonton sampai detik ini, sampai menit ini, sampai Betul. selesai. Pokoknya still awesome and still. Debah. Deba. Dadah.